Inang Naposo Bulung, Horas. Kami dari Seksi Kaum Parokuan HKBP Serpong akan melaksanakan pesta Natal pada hari Jumat, tanggal 22 Desember 2023, dimulai dari jam 17 sampai dengan selesai. Tema Natal tahun ini adalah Jadilah kehendakmu di dalam hidup, Lukas 1 ayat 38. Dan subtema, mari mendahulukan kehendak Tuhan di dalam keluarga, gereja, serta semua aras kehidupan kita. Adapun rangkaian acara ibadah Natal dan perayaan Natal seperti penampilan tortor, tarian, vokal grup, dan banyak penampilan lainnya dari tiap-tiap wing. Mari Inang semua, hadirilah acara Natal Parokuan HKBP Serpong di tahun ini. Mulialah nama Tuhan kita, Yesus Kristus. Horas.
Uriani hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nunga masuk kita tu minggu Advent na paduahon. Mangaradi mahita totong manomu-nomu hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, dohot harorona na paduhalio tu portibion. Minggu Advent na paduahono digohi dohot tema manomu-nomu Raja Partigor jala si Parmonang. Nunga dapot tikina, nunga songgop harajao ni debata, pauba hamuma rohamuna, jala haporsiai hamuna barita naulii. Sangolo di bagasan Kristus halak, ngapinopang baru man, dengan salku pangalahon narubi, jade naibay. Marparange mahamuna dingolu nai baru, parbayok hamuma natama, pabuan naungmu baru hamuna, laho manomu-nomu hari hatu tubuh ni Kristus si paluai. Tapagalak ma dua lilin Advent na paduahon, tongontada hamubaon ni roha. Digoari ma lilin Advent na paduaonon, lilin hamubaon namar lapatan, halak naulo paubar rohana, asa dapot haluaon. Ala nunga galak lilin Advent na paduahon, upasa kami ma selamat Advent ma dihita saluhna. Selamat Advent, pinuji mari bata. Atong tapuji matuhata marede mahitan sen bukuede nomor 30 ayat sada saat tutulu parua ma harbangani. Aduh,
marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi perbadiana tumo palangi doho tanoon, amin. Idama hatop doauro, tiok mana diho nuaeng, asa unang adong nama buat tupalmi, haleluya. Martang yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, nama dok moliate dohami tuho, ala di paboto ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu sogo langit doho tano, alai na ho do anggo hatam rodi saliling nililingna, akup ni ikko patardu sogo saluhu jolma di jolo ni habangsa parhuman mi, saya si maroham dihami, paho marohanami hamakraporseao dihatam marhite-hite to di parbadia, padungo mahami jala paringkas hami martangiang, asa marlas niroa hami, pai mai mahoko, jala asa dapo hami hanguluan na sora suda, amin. Hudul mamu. Tabuji ma tuhata mari demaitasian bukuede 534 ayat sada tabalima sairo maho Immanuel. Tatangi homa patik ni debata, imana tarsurat di patik parjolo, doho na paupaton, patik parjolo, ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam, patik paduahon, dang jadi kanaomu jala dang jadi suanomu, manangahan na di Banua Gijang, do na di Batu Tonga, oro dina di bagasan aek na ditor di tano, yanggo tunggabi si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohon ni guarni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhum na dosogo akan namarseneang di guarna. Patik paupaton, ingo tamuma pabadiaon ari minggu, dina onomari maulahamu nasa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari parpadianan di Jahoba debatam di, dang jadi ho mangula anggo di na sadari, manang anak nguwe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu rodi pangisi ni huta ni hala, pe na mangobati hutam, ai dina onomari do ditopa di bata langit doho tano, laut doho nasa isina.
Dungi meradia doibana di ari papituhoni, dibaheni do umbaena di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita tu adopan di debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita nomor 44 ayat 2 do tolu, hamuna napa persiai saito muma Tuhan Yesus. Tatopoti mado satan nagudangi tu adopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasiroha, dang lomo rohami dahamatian ni pardosa, mula ma nian parjahati tu madikko dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alan i umbain hupangido hami, saya sudah tima toru-torum asa unang manggonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabe gema baga-baga di debata taringo tu hasesaan di dosa. Musa pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo parasini rohaku nasotupa Musa siako jala padan niha amat hadameoku nasotupa humordit ninna Jehovah siasihiho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Udul mamu. Tapuji matuhata marede maeta nomor 390 ayat sada tabatulu mauliate dok hamuna.
Atangi om mahatani debata, ima trupo epistel di minggu sadarion. Shalom. Ima natar surat di pangukapon sapulusia ayat onom sahat rodi ayat 10. Tajahama masika soring. Dungi hubege ima songo suara ni natorop situtu, songo suara ni aik godang, songo suara ni akaronggur nagogo, namadok, haleluya. Ainunga mga rajay tuhatta debata, sigonggom saluhutna. Marlas niroha mahita jala mariaria, jala talehong matu ibana hasangapon, anunga jupang hasapuran raya di biru-birui, nunga hobas saribadana. Nunga dileho tu ibana, abit nasaksak, jala na iyas salinon tononna, ia abit nasaksaki, ima hapit toron ni akka na badia. Aus didok matuau, surato matua doakan na jinuni, panganon ni uji ni buru-burui, jala didok matuau, odo akahata nasitong di inasjan debata. Rak mahita majahosa, jadi manukak maau, tujolo ni patna ibana. Gabi didok matuau, unang masoni, dongam munaposo doau, jala honi akka anggim. Akka naung majalo panidangyo siya Jesus. Debatado sa bawmu ay pinadong taringot tu Jesus doi todi panurangon. Ido sahatna. Martua doakan na tumangion hata ni debata, jalan nau piotsa. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian 532 ayat 112 Hosianna ni anak ni Raja Daud.
tidakoma haporsiautai songona hitidakoni dongata sa porsiau di sadok portibion ra mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na ditumuhon di si Maria na gabe-gabea saton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit ipaunguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tuban watoru di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na naik tu surgo na hundul di siamun di bata Jehovah amanai guguna suatu dosani disimai ibana pai mamulak sogo tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea to di parbadia jala adong sadahuria na badia huria topan ni halak Kristen akan na badia do dia saan di dosa do dia tain na mandok mula mangulu di sogo daging ni halak naung mate do dihanguluan na sora suda amin udul mamu Kor wik Bethlehem
Tabigema titing do tangyang pangodianon. Parhalado Haga Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di bagas joro dohot napatu pahon permingguan di bagas taganup marsada-sada. Lasu hukma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas nihuria. Nama ulang tahun arti tubuh dohot nama ulang tahun parstaripeon di mingguan. Diramoti jala di pas-pasu tuhat tama hita saluhuna. Goar ni minggu ta ima minggu Advent paduahon. Sadarion minggu 10 Desember 2020 masuk mahita tu minggu Advent paduahon. Advent napatanna paima haroroni Yesus Kristus padua halihon. Topik mingguan ima manomonomu Raja Partigor jala si Parmonang menyambut Raja yang adil dan jaya. Dan tubuh jari Jumat 8 Desember 2020 nunga di bahasa untuk atas ada anak bawa tu keluarga pastor nababan inang Nika Roslina Sirain nomor register 1001 Ebenezer. Ruas baru Mamuka Sedarion Minggu 10 Desember 2020 nunga di jalo gabe ruas ni Haga Serpong ima keluarga Berman Tupal Haposan Segian Esther Suzana Sipahutar nomor register 1276 Pidasian Gereja HKP Pondok Bambu Resok Pondok Bambu, Jakarta, masuk Yerusalem. Jongjong mana si darus ni baru? Wanate. Berdohon keluarga so terduga saat nenggolan. Email Dasari Yuliana Sinaga. Dohot 2 hal danak nomor register sada 237. Pidasian Gereja HKP Bengkulu, Resok Bengkulu, masuk Bethesda. Diperkenalkan pukul 17. Terusnya bida. Mamuka Sadarion Minggu 10 Desember 2020. Keluarga Roy Hetler Sitorus. Ruth ex Saudi Fitriani Sigalingging. Bida tu HKP Selipi Rasa Selipi. Distrik Wal Romawi DKI Jakarta. 2. Keluarga Abednego Baputra Manalu. Tiarma Alfionita Simarmata. Bida tu GKI Pengadilan Bogor. Rapat Huriah Haga Serpong. Rapat Huriah lau makatai dohot manotopon rencana kerja dohot anggaran Haga Serpong tahun 2024 yang dipatu pada hari Selasa dohot Rabu 13 Desember 2020 pukul 19 hingga 22 waktu Indonesia bagian Barat. Saluhut parhalado fungsionaris Dewan Seksi, badan, tim, utusan ganu WIP dohot wakil nipos permingguan jotang madohoti rapot hurion. Pangembetian holong sian paduan suara Immanuel GK Serpong nunga dikon jalan nunga melayani di pukul 8. Ibadah dohot pasahat ton sipalas niroha. Di hari Minggu 10 Desember 2020 pukul 19 waktu Indonesia bagian Barat maringanan di gereja Haga Serpong nang dipatu pama pasahat ton sipalas niroha tu perhaladu seksi-seksi guru sekolah minggu pendamping remaja song leader tim informasi dan komunikasi dohot ina nama balu ulonon dibuha dohot ibadah. Dorong darah. Seksi kesehatan Haga Serpong neng patupa ulon dorong darah di hari Minggu 10 Desember 2020 pukul 9.30 hingga 13.00 waktu Indonesia bagian Barat. Ulonon terpatupa marhite pengurupion ni Palang Merah Indonesia Rangkas Bitung. Pertikian permingguan rangkaian Natal 2020 dohot baru 2024. Teparuh horma amang do inang nah hujah honon holat ibadah dohot perayaan Natal. Di hari Minggu 24 Desember 2020 dipatu pada 2 hari pukul 4 Marbahasa Indonesia, pukul 10 sia Marbahasa Batak Ima ibadah malam Natal.
Di hari Senin 25 Desember 2020 di Patupa tolu hali permingguan pukul 7 Marbahasa Indonesia, pukul 10 Marbahasa Batak, pukul 10 tolu Marbahasa Indonesia, ima ibadah Pesta Natal dohot adong mari Patupa perjamuan kudus. Dapat tuluhon, Selasa 26 Desember 2020 pukul 8 di Patupa do Christmas Carol, ima Padita do parhala do Patupaon perjamuan kudus tu jabuni ruas dan membutuhkan. Di Bodarina pukul 20 ibadah Pesta Natal Padohon Marbahasa Batak. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2020 pukul 10 siang ibadah akhir tahun Manang Perpunguan Bodari ujung tahun Marbahasa Batak. Di hari Senin 1 Januari 2024 pukul siang ibadah tahun baru Marbahasa Batak campur doho bahasa Indonesia. Permingguan biasa mulai dari minggu tetap do berjalan ale di tanggal 24 do tanggal 21 di Patupa hola permingguan pukul 6 do pukul 8. Kartu ruas online. Gereja Manasoi sudah ruas nih Hakabay Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online sudah ruas boy paturehon data keluarga dohot mangida 109 bulan marhite online. Aturangan nomapit boy mata ida di titing naung disagihon digan WA grup di tiap week. Kegiatan-kegiatan Hakabay Serpong nanaing di Patupa. Perayaan Natal sekolah minggu korong sada 16 Desember 2020 pukul 14 hingga 16 week. Natal horong tolu 16 Desember pukul 17 hingga 19.30. Natal horong 2 pukul 13.30 16.00 ima di hari Minggu tanggal 17 Desember. Pesta Natal Home Perempuan Hakabay Serpong naing di Patupa pada Jumat 22 Desember 2020 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat. Padidion Abadia naing di Patupa di hari Minggu 31 Desember 2020 pukul 8 waktu Indonesia bagian Barat. Akasarat lamad dohotisa buima tajaha di titing naung disagihon. Songonima seorang titing serion. Hatorangan nomapit taringo tu akabarita titing dohot titing perhepengon buima taida titing naung disagihon. Diwea week ni ganu wip martanyang mahita. Alia manamin na dibilang gejang marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Morate ma disude basam buhami marpungu ali Tuhan di permingguan arianon. Mandok melihat rohami tu ada pamu na badai. Kalau ni roham dona hupangasawan hami di ngunu nami. Mandok melihat rohami disude padongan yomu dohot holon ni roham. Mandok melihat rohami di akka pertikian naung hubul sami. Jala di minggu advent paduhonon ali Tuhan. Pargui mahami maka nguluhon panomonomungon diasi dohot holong ni roham. Sarajai marhito di perbadian kuriam Hakabay Serpong. Asamir dihami poda na binodan ni hatam. Sepatugu ma haporson nami. Asalam di boto menghuton hatam. Jasalam hutan dahami hanguluan na syakoi. Homa ali Tuhan nama dongani jalan masu-masu dan bertubuh dohot sude keluarga asalam tuh pasna dan nagi nang natrasna. Songoni terusna tabba ima keluarga Berman segian inang Esther Sipahutar dohot amang Abednego Manalu inang Tiarma Simarmata. Anggi magabe ruasna mangulu parto diona sida dihuria jalabuy hai marsaur laho ramamuji doho pasangan poguar mo na bariye. Songoni yal Tuhan akar ruasna pidda asgai pasapasu na sida di huria na dituju.
Pasum-pasum masudina aka ama ina aka duludi dohot aka anak boru roi danak di huriam. Pasu-pasu aka namar sekolah mangguruan hatam. Pasu-pasu dia aka program ni huriam haga beserpong nang tetapon ulah honton di tahun 2000 Baik masude program ini Tuhan, lama muji dohot pasangapun guarmu. Songoni ho mana mandongani huriam laho marrapot lahu mangarang-rangi doho manotopon rencana kerja doho anggaran ni aku serpong tahun 2024. Oleh Tuhan, secara khusus saya menengokkan kegiatan-kegiatan Natal nani patu bagi gereja namion asa sudi merda dohot tinggan lahu pasangapun guarmu. Dongani jala pas-pasuma aka pemerintah rab dohot aka jajaranna nagumong hami. Selalu matuna sida hapesaran nasyakui. Asa di bawah mengatur aturan naringgan na tahu pasangapun guarmu jala pa ulihon negara dohot bangsa namion. Aku ni saya pegawai ma saluhu nanyurani aka pegawai partiga karyawan negara juru swasta guru TNI Polri tukang ojek, super taksi, partai belban, buruh mahasiswa, dok sude aka persejar. Asim marham disalhut nama balu, dohot jakat danak nasopot somarama somarima. Tata masalhut napogus namar sahid paima hamalumon do aka namarsa binain soroniari. Homale Tuhan amanasida dohot pangodiana. Ai hodo si pangolu hajal mam. Satu kenai nang bigon nai mahatam ali Tuhan marhide amang pendeta Samuel Ambarita. Pasu-pasu mahatam na di jami tahun. Asal amrarat harajamu di portibion. Homa ali Tuhan miadi hami lau pasur husur sudi akka nanai di pasat hoto hami asagabi bohali tungolu nami. Saya oloima pangidion nami ali Tuhan Jehovah marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Na terpuji rab dohot di barbedia rodi salingna. Amin. Pujian kor kaum perempuan langsung lanjut manondo kor wi Kanaan.
berjalan di lembah sunyi, rasa asing perjalananku. Tuhanku, perlukan pertolonganmu, sebab ku tak dapat sendiri. Tuhan, tolonglah, pegangkan tanganku, ku tak dapat jalan sendiri. Terangilah sinarmu di dalam hidupku. Saat yang terindah dalam hidupku, ku rasakan pimpinan Tuhan. Ku yakin firman-Nya, ku pegang terus kasih-Nya, ya suci kudus. Oh Tuhan, tolonglah, pegangkan tanganku, ku tak dapat jalan sendiri. Merede Mahita San Bukwede nomor 510 ayat 112 Advent.
baga-baga di debata taringo tuaka naulo paubahon rohana. Dungi sarom mahamu asa mardabu-dabu hita nina Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap, botardo bahinoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse. Dogma tunasida, songon sitong nama ngulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomo doro hakku midah matian ni halak parjahati, so ikon midah mengulak ni parjahati, tumadikon dalan nai nian, asa mangolu ibana. Atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna akana jahati, buasa tung tagonan mate hamu ale pinopar ni Israel. Ahu tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim, alani au jaladang behu paingot-ingot akka dosam, ay mucat pe akka dolo, jala humuttal akka robean, alai anggo asyasiku nasotu pamucat sianho, jala padan ni hadameokku nasotu pahumordit, nina Jehovah si asihiho. Nunga pola hupasisi songon obun akka pangalosim, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuau ay yahudo si paluaho. Marede maita sian bukede nomor Petrus 10 ayat 1-2 UBG suaram o Yesus. Dameni debatana sumurung sian salukut naroha, imana mangaramuti akka hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata di hita, imana tersurat di Sakaria, Bidusia ayat sia, sahat rodi ayat 10, tapai hutikut ma.
Maria ia situtu maho ale borusion marolopolo maho ale borus Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho partigur ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsi hudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Jala aku maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sian Jerusalem. Siap dohot sior tuhamusuon. Dungi bari tahunon nama hadamio tuak kabang soparbegu. Jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut. Jala sian batangaik Euprat. Sahat rudi akka ujung ni tanoon. Ima sahatna. Di hitana hinaholongan itu hatta pasti do berbeda alusta molo husuku kita naron waing. Ahado nama ngojar kamu merlas niroha. Manang songod dia do bak situasi manang pangalaho na boy di gobarhok kamu sasahalak merlas niroha. Molo disuku kamu rupani sahat tunuaing las dorohaku molo menjelang sore makatahatai do inak pedita doho dak danak tiki di medak kami doho ibotokku sambil minum kopi ya mengalang goreng pisang atau singkong membahas sesuatu tanpa harus tegang-tegangan, relax, santai dan mereka pulang setengah malam jam 12. Itu kami biasakan ya setiap minggu rata-rata. Idolas nirohaku. Molo lau pe pamana songon ina nareni donganan tu sada katakanlah mall dan pola mengadangnya di sini sida do lau tusan di bereng-bereng di au cukup di Starbucks minum kopi. Mula dong aku ngobrol selesai. Ngata budi lah hugilalai nasongoni. Ya. Mungkin dongan berbeda. Molo marlas niroha di gobaro songo dia masuk sana na marlas niroha. Na mangojar ibana marlas niroha. Adong do marlas niroha jolma memang ikut shopping tiap hari. Adong do jolma maras di roha molo tu restoran, ikut tu restoran di mana? Adong do jolma ikon healing di mana? Molo tikiba di kota bumi ikon makail, molo so makail pilek. Ya, adong do so ibayan do bak koyok ison molo so makail. Sampai permisi sian guru kepala na, ala guru 2 tahun, ikon makail, tapi itu dia makail. Di masing-masing berbeda do hita molo di gobarhon marlas di roha. Di turpukon parjolo do dihantar kita do kata Maria ya situ tuh. Molo di bahasa Indonesia dong 2 dipakai di sini sampai sama do bahasa sebenarnya. Bersorak-sorak dan bersorak-sorai. Kado ditukar GBI. Bersorak-sorak, bersorak-sorai. Ya. Namar pardo muat tuson adong 2 hata. Sian bahasa asingna dipakai happiness. Molidok happiness, happy ngagabi bahasa Indonesia nuangi bahasa gaul. Molidok happy manang happiness bahagia. Ima keadaan mental fisik yang progres yang tinggi, ya. Nama bahin di mana marlas di roha, ya. Keadaan di mana seseorang itu merasakan bahwa yang dipikirkannya, yang dikerjakannya sesuai dengan rencananya. Molo di bahasa Batak, di Guari doi, dapat na diluluan, Jepang na jinalahan. Itu kesanna, ya, ido todina molo di Guari, happiness. Nah pasti molo idok happiness, itu memang namangot jaribana merlas niroha bersuka cita secara mental, secara fisik mutna denggadok lan nasing nai itu terutama didorong faktor luar. Ceduru do. Ido meledok happy. Bahkan adong musim madok
mau seseorang merasakan sukacita kenikmatan, naung terangsang doina, adong semacam sel di otakon, itu apa ini mana nikmat. Saya tidak bisa membahasakan itu. Dak pola saya bahas tadi Sony, tadi itu saya hanya mengambil intinya doang. Ya, seluar doi mana. Marlas di rohai mana, happy mana, justru mau diberengi mana, lancar sudah ulauna. Ale mau topu di bagaimana, tinggang pahupuna, termarsak. Topu di bagaimana, kalau periksa unarahai pamana, merubah memahami do inak pedita itu ada dokter. Dokter ini sangat terkenal. Ya do tulu halia tu pineng merubah. Alai di dokter pineng, dokter ini bagus dan itu kawan saya. Daripada habis songkos tu pineng tu si mau merubah. Ya, jadi tikina yang dipamasuk, ahado molo setoru setabi, anuskopi maaf ya. Ya, songono nau, udah, tak nak cancer demam niku, ya. Ya dulu agak banyak pergumulan, kira-kira seperti itu. Ale martang yang piau tetap do tuk, karena memang bisa menjurus ke situ songodongan, ya. Jadi di tensi mak, tensina 170 hampir. Baru setabi di pamasuk malak nai, saya ingat dokternya siapa kenal dokter Gontar? Ya, dokter Gontar kali ya, dokter Gontar. Di pamasuk al-anai, dokteran ditepuk-tepuk, Pak Pendeta sepertinya nggak ada kelainan, hanya ini mungkin sedikit luka, tapi tidak menjurus ke cancer. Tertarik napas aku, mau lihat tema Tuhan doraku. 10 menit naik, intensi botamu sedia 120. Baik kok kamu masih hampir 170. Dalam selang hampir 15 menit 120. Jadi ternyata pas do naik ni ide tongate. Ayo bidungor piga doi, pasu-pasu nagudang. Itu benar adanya. Jadi isi kena marsahit, na pesahit, na posir apatanna, jangan positif thinking semacam teologi don wangi, dang ini donok. Alai pos rohana di Tuhan di tangyakon, ya, songon natar sudah di Filipi, ipasahato mardonga tangi ngelek-elek mardonga mau lihatina, saya yakin itu akan membantu, amin. Akan kurang sehat di soni matangyangna. Napa dua hon? Dipakai nabar pardung betuson bahasa bukan happiness tetapi joy, rejoice. Rejoice itu, joy itu anggo esensina las nirohana isa ciptongna bukan karena faktor-faktor luar, bukan karena fisik terutama, tetapi karena batin. Jadi mulai dok joy sa citongna memang napakilala na siya bagasodo makilala dengan belas rohana dan saguru na siya luar dan dibatasi ruang doho waktu iba na muncul Filipi ayat 4. Ibu tamu di sini naking song na tabu au naking kormuna na dua apalagi kor itu kanan ya. Itu lagu yang biasa le mulai dede song ni melohui ngok naturasu dakubo ala cepu da doau agak seperti apa ya, murah sensitif itu, agak saya bayangkan masa lalu saya dulu dengan ayah saya, ibu saya, ya. Dia hubayakon naking padi tahu serpongobo hadu musi tu julu gulap itu saya tertarik do diriku lagu munai. Dak kubo tuh kamu ditarik kamu di dirimu na. Sebenarnya lebih bagus seperti itu ditarik tu dirina. Ya. Begitu indah lagu tadi itu. Dak tabo to, ya. Dia ada pola pikir honot tay holat tahu lah urusan itu Tuhan itu, ya amin. Urusan nari, lu jadi kita memikiri, dan tabu tu holom pedi julu. Kita yakin Tuhan bersama kita, kira-kira seperti itu lagu itu. Jadi sebagas doi mana, batin doi menggerakkan di mana. Makanya Filipi opati marlas roh mahamu gula kedok marlas roh, ay di penjara doi. Irat doi, jala harapan matena gumurang sen harapan di hidup. Itu mengunjuk ke sini. Nah dua hata manaking sikop dihakam hata Maria iya situ tu maho marolo polo maho ali burusion. Tutu manggobar keadaan di bangsoi na di pengasingan. Apa hutana tong terulang. Kita bayangkan itu.
kondisi nasongoni memprihatinkan, bahkan sudah banyak yang putus asa. Boha dohami Tuhan, adong dope ho, adong dope harapa siakko. Ini, aku dang donoan di tengah-tengah ning ulutta, ya. Nah mungkin sudah merasa dang be harapa bahkan beralih tuaka hagogon asing, bahkan hagugun ni termasuk hagugun ni mammon materi doholan sing banyak orang tidak percaya lagi kepada Tuhan. Mangasahu mengandalku bisukna guguna doholan sing nai hadiriona. Itu banyak sekarang. Di situasi na songonido, ropa nuri nang Sakaria madokno. Adong do harapan, Maria iya maho. Di tengah-tengah ni kekundahan na songoni, adong sada suara madok, Maria iya maho. Marlas ni roha, ay narodo rajam. Sambutlah Borusion, itu menggambarkan adong sada katakanlah semacam komunitas di Israel memang natok tong setia manomu Yesus. Ini Boru Yerusalem. Setia mereka, manang dabu habis situasi, tetap adong pengharapan. Tunasida dulu mau video bolhon, alai Borusion, Maria iyaho, pasti datang. Dan itu kita buktikan, rodo mana kan? Asyia mergabus di Babilon. Molo kitab nasing mungkin selain Bibel, olo do mergabus, Ete, dakudok kitab nasing, na hunjuk. Bibel kita ini bereku kamu, perjanjian lama. Di perjanjian lama, nolah digenapi di perjanjian baru, mana disambut nasi do ulosna. Itu kan terjadi. Isa na dokon na raja dame na King Jesus. Dang hure tabe, dang hoda be di gobar ko di sona lain halode. Laos ubuk tu situ pemahaman na songonido advent na padua honon. Nasa sitong na. Saya taparsita do secara fisik do honok kumajulaka penghargaan, pengakuan, pujian, ambisi do holan nasing nai. Ternyata harajaon na binuan itu hat tadak songoni. Aduh, haluri do. Maka do nakin hata joy. Dan pengakuan na songoni na king happiness na siya luar na mabahijol mabahagia lada pengakuan pujian hamorao do lana singnay. Ternyata di sini tidak seperti itu. Ay hato duha bangin na. Alay puji-pujian dari gobar hodison bagaimana Tuhan menyentuh kehidupan kita dengan rendah hati, lemah lembut. Ro tungoluta bahkan sanggup mamereng na dirohatta, hahurangatta hagaliota, lumubi dosata. Itu raja dami. Tu sido dibuat, nah saunang lapatan na, songon halak Krista kita lumubi, memang utuh do pasu-pasu ni Tuhan ini dileho debata tu hita, alai lumubi, molo dileho pehita katakanlah tidak seperti orang lain, kita sanggup mensyukuri itu. Mardame hita, dakola di nahudok naking di pengakuan naking dia kena na berbau materi naking gabe tabereng i songonima naung di pasu-pasu Tuhan, songonima naung rora jai natatomu-tomu, bukan seperti itu terutama. Sekalipun adong do daisni itu si, alai esensi na hama. Abu di luhut tuhata kita hadamiun, pakirimon, kasesahan di dosa. Apakah itu sebenarnya tidak lebih baik daripada tagwari? Selesai itu sudah tagwari naking. Selesai, sih naso selesai. Jalaud do neng wujud tonot tadi tonga-tonga ning uluta. Jadi mula pengharapan eskatologis naking dison pengharapan mesianis itu kita melihat bagaimana kita mewujudkan itu dalam kehidupan kita. Nah diguari naking bakoni rajai. Itu yang namakan tadi pardame si parkolong, ya. Naserep do imana. Itu dinamakan itu karakter intrinsik. Karakter intrinsik itu karakter yang melekat kepada dirinya. Ya. Isei debata. Dialog olah debata do na songoni. So tasobba pe debata, so tahamuliau pe debata, dia tetap mulia. Ya. Itu karakter Tuhan, karakter Allah, karakter yang melekat pada dirinya. Ya. So taleo pe puji-pujian dia tetap terpuji. Dan so ngejol marupandi karakter turunan dorong di hita. Di Padita, di Panggonggomi, so datar surat di Rom 10:2 ya. Ya, dohot diaka tuan-tuan hormatilah hamba-hamba harmo hormatilah Tuhanmu. Itu karakter turunan. Karakter ni Tuhan itu na hadir nuaeng. Di tonga-tonga niat pendapat dua honon, alai nuaeng undangat tu hita, jauh-jauh tu hita. Bagaimana mewujudkan karakter Tuhan di tonga-tonga ning uluta.
Ini yang susah sekarang. Di tengah-tengah ini memang tetapi antara ni Kureta versus Haludi Dunwangon. Mereka itu sebagian manomu-nomu neng masong Kureta. Ya, neng masong mesias politik. Sekarang bukan seperti itu, ternyata justru Haludi. Ya. Dan ini sekarang mungkin yang berbeda pemahamannya. Ta sambut Advent, asa haruar masyanon, haruar syanon, HP tabereng madi hutata, mardebut do betu. Lumayan namate. Tabereng akan namar sahi posatong. Boy do mago pakirimot tamolo memang holan na happiness na king taguari di son. Bisa. Molo holat tusido dimensi ni pakirimot ta. Alay takasi do ko kaludi do ibang. Mardonga kaludi do. Jala tusido hita di buon nuaing. Dakolan pengharapan mesianik bisa sitong naon. Alay ko boy do ujut tonot tano di tongah-tongah ninguluta. Amay. Bakadami to ngati. Unang pengakuan do lan nasing nay. Jalai do alon itu hani di Portibion. Maaf saya mengatakan rata-rata no yang ngajaran di Portibion melawan Tuhan. Termasuk mungkin maaf sadar atau tidak sadar, banyak sekolah ajarannya melawan Tuhan, termasuk filsafat sebagian. Todi ni zamanon melawan Tuhan. Itu, saya berani mengatakan itu. Bagaimana kita di tengah-tengah di Purtibinago mengalo debatan waeng. Kita wujudkan itu sekarang berbeda. Huretan udah gudang doang pengakuan kuda dok lana singnai di tengah-tengah ningulut butuh nasongono do ambisi dok lana singnai itu bagian dari keseharian kita termasuk di tengah-tengah huria bahkan mungkin termasuk panggilan huria. Bagaimana kita? Dina dapat apa dua non? Saya teringat aku tonton sinopsis ni film 1957 itu the bridge on the river Kwai. The bridge on the river Kwai itu sejarah membangun jembatan Burma, ya, Siam Burma itu ratusan kilometer harus dibangun menurut film ini. Katanya itu dari kisah nyata ini, napi apalah persis kisah nyata. Angguin tiniahi sebenarnya film dan mendapat itu di waktu itu bahkan film yang terbaik. Mendapat beberapa penghargaan. Soalnya mahira-hira kesimpulan di film ini. Dibangun jembatan ini oleh tawanan di Jepang. Haito namanya. Ya, nama bangunan Nicholson, di mana komandan di sekutu Inggris. Ya. Jadi berusaha dangolo nasi de sebenarnya alayala memang Inggris mau menunjukkan kehebatannya superioritasnya mereka membangun itu saya butuh ala kodo jago do kita akan oto do Jepang kira-kira seperti itu jago do kita bangun sekuat-kuatna asa di boto kita dana sih hitana dibangun jembatan jago hina tong pendek cerita Roma Sadat telegram itu jembatan harus dihancurkan karena justru membantu musuh terutama dalam segi logistik. Roman Nicholsonon tidak boleh diruntuhkan karena itu lambang daripada harga diri kita. Tidak boleh diruntuhkan karena itu lambang daripada egosentris kita, penghargaan kita, kehormatan kita. Bayako kamu mah sekalipun talu, ya mungkin ala terus adung jabatan di sini mereka tuh mempertahankan harga diri, mempertahankan kehormatan, mempertahankan egoisme. Di tengah-tengah ini ngelut taboy na mata na songonon tapar tahat tot setabi harga dirita egosentris dolan na singnay puji-pujian sekalipun itu tidak membangun kebersamaan sekalipun itu bahkan meruntuhkan komunitas na denggan ayah cutung mago guarta sianian non gabi sulu jolma dolan na singnay ya ini sering terjadi di tengah-tengah ini ngelut ya ala nido boleh naking raja ni hadamion dan sejarah bion. Alai nuaing dalam situasi sedang dan akad dope. Jala bagian ditanggung jawab ta don waingon. Pawujudkan ni di tengah-tengah ni nguluta. Paling tidak di tengah-tengah ni kumpulata keluarga ta. Ini yang sangat sulit sekarang. Nah maulah nanti. Nagudak kita setawi saya songop pilih mahado. Ahado warna film Lone Rangers.
Butamu dulu Lone Rangers, molo ka haus sempat DP hutoton film Joro. Ya dibigah mu hataya kaina, molo lansera dan hiabe toton itu. Nah deu jarak ni itu Joro ina pung repatan nonai hadu amangin, upabu pendotu inang. Jadi molo Lone Rangers, Joro digijang doi mana tetap di kuda, alai dibantu halak. Apa bisa sekarang seperti itu? Tidak bisa lagi. Dang buhulat di altarona marjamita, damai madi hamuinna, dang zaman na benuangi. Jala hudok matu kita tong setabi, molo menurut tahu terusik do si patah. Saya gudang do tang yang niak kadongam memang songri do tang yang nadingkannya nete. Martang yang si panganur rupani, tersongnom mai do tang yang na. Boleh hati mari ho Tuhan, ngadileu ko si panganur di hami. Saya pasu masih panganur nih. Alai sari hotong dongan nami karena semangat do penuangin na kasoni banung gudang tangion yang gabewi ngok cerita na pajupang serigala dohot singa. Sesudah singa ini menerkam mangsanya, ternyata dang sudi dia langi mana. HP serigalaun kebetulan cacat. Jadi berang anak muda mai, amang Tuhan ulide HP di son. Nah buas sekalipun menyisakan untuk serigala yang cacat seperti ini. Luar biasa doh Tuhan ini. Mana tuh Tuhan ini ditangyang tamole ate Tuhan. Singa pe maninggal hon nape buas si mana ditinggal hodo. Gabe tu serigala gabe mangolu ibana inna. Lama mana tu kota. Di huta donakin risasi honi mana ya. Sahat main mana di kota. Diberengi mana magudang na puas pais. Gudang na male. Roma itu mana matu Tuhan ditangyang na. Tuhan ada ngadil ho gudang nai hape na male di son. Gudang nai hape na kelapara di son na cacat. Dan ngadil ho ngau di huta boy do inna. Amal Tuhan itu pu menurut cerita. Oh buang bawaya. Ipil ditoro serigala daripada singa ini. Ya tu siamu dinang. Anon ayah ado maksud ni padita inna. Adong lagi menukun ayah ado maksud ni padita inna. Itu mau lu si dia tu si atau 4 orang waktu. Itu siamu dinang. Daw. Masuk dalam batanna unang say pangido ho panganang diurupi pangurupi mako ay naking singa naking ibuat tu si dilihat tu secara tak langsung tu serigala naking serigala mengalang doli-dolion mangido saya songo serigala itu mana siswa suapon silianon hola namar tangiang dohola nasing dangolo menyediakan. Ini yang terjadi banyak sekarang di tengah-tengah kehidupan jolma. Ya tu siapa bilang? Hobi? Ngabe? Ya itu sejiri saya tangyangi pesi pata pasu-pasu ma Tuhan si panganonon alai asiru ham sari hotong akan somangan nuangin na betor setabi tapapung ubah. Alana saya mengatakan di Jakarta di Kota Bumi juga saya lihat jam 5 sore adong do capek hupu tu dunarai plat ni mobilna. Ternyata selidik punya selidik ilopai mana may jabu beberapa balanga di mabukus na dinggan diliam may tuak kegelandangan di pinggir ni dalan di Kota Bumi. Duduk luar biasa nawaku. Luar biasa. Itu aksi benar. Sama juga di Jakarta, berek kamu jam-jam menjelang maghrib anon sudah ada yang mengantar itu di kolong jembatan ini. Ama itu nasi bungkus dari terutama orang-orang na mampu doh mahasiswa untuk mereka yang tidak makan malam. Jadi yang gue bagian na praktis na songoni mungkin talu deh kita. Ya, na praktik pok seperti itu. Na tadok desi, mah bagian ni suara niat pen na padua honom. Tu kita. Tapa tu pape di tengah-tengah nguluta. Pangojarna ala memang nggak dilihut di batatu kita par kita Yesus. Todi nagok na kadamion kiadilan dohot nasing nai ido kiadilan di debata dang kiadilan di jolma kiadilan di debata marasing do kiadilan di jolma molo kiadilan di jolma kiado di bigamu hata homo mensura molo ido homo mensura itu adalah keadilan kebenaran hanya menurut standar manusia. Itu filsuf, saya lupa mengatakan itu dari mana, tapi banyak sekarang takaran di keadilan. Olah keadilan di jolma, iliana huliat diho, ya dihormati ho. Itu keadilan secara psikologis. Itu yang banyak sekarang. Alai keadilan nasihat Tuhani
Bagaimana kita sorodame mengampuni, memaafkan, mengaju, menang berjujur-jujur dosa. Amin. Bah songona apen na paduh ron alay suara kamu bau naking di jahana opat tanah dongat tanah opat itu. Amin. Sai di pargogoy Tuhan ni mahita patu pahoni. Mulai tema di Tuhan. Pasu-pasu maparsoran nami di hatam. Asadada holab barita sabing hatam naung hubigi kami. Alay luas sami Tuhan jala pargogoy patu pahon pangalahom karaktermu. Bakom di ngulu nami, dami, kerendahan hati, keadilan, mengurup ya kadongan, memaafkan akka kesalahan idongan, nakahaurangan na, lumu bidi advenda fadohono, asa takas kami, buy kami pataridaho nakabakko na songoni, terwujud realitas na di ngulu nami si ganupari. Amin. Tapa pungumapiliata maredita.
Tapasahat mapiliat tatu harajon de bata martang yang mahita. Ali de bata manami na di panua kijang koro haroruan ni saluhut silihun-lihun na dingkan doho na solibasa na boliutus. Upat saat kami masih nirhun mitu kami pilihan nami doho. Saya calo magibi uap na kujus di colom. Paso-paso may jararamote sa perkasiyang kami pilihan nun. Pati pulhon harajon muli tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhay maruh nami marhite-hiti todim. Asalam hutada kami kudang ni silihulihun mitu kami. Asalam kir-kir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di panuagijang. Saya pinarpadia magkuarm. Saya Roma harajaon. Saya saut malom ni roham di banua tungaun songon na di panuagijang. Lihun matu kami sararion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang kami tu gihon tu panguncunan. Palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramut itu kan debata maho. Di sodakot Tuhan debata babuhin itu ho jala asi maruhana mida ho. Di dopakot Tuhan debata babuhin itu ho jala di pasorhon madamena tu todim. Amen.